Meu papai fiel. Não, meu papai fiel. Já não, não, cocô. Não, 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 não. Vem cá, sa. Vem cá, sa, meu. Vem cá, sa, meu, né? E aí, como é, vem cá, sa, meu. Aguarde, meu, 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 yo, na abo obesle wa asmo obaye dai obatna ho ahimba ya amanya ahimba ya na yei oyo ahimba unni mi dada yo na masi oyo ahimba oyo ahimba yo nzomo amre pye na omedi ni ahimba ho ehu yo odimati amanya okwan ai I'm your queen. Shedden. Shedden. Oh,
yourself. Na da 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 da. Ajefo, ni me rasi, ni me